Egbea mígale mia ŋuti atsɔ lãmesẽ ƒe nyawo na mi elabena lãmesẽ le veve ɖe. Ne nye kple wò míle lãmesẽ mea, míate awɔ dɔ wòadze fiato adze gato na míaƒe dukɔa. Wɔe be evia kɔdzi gã CHR tɔwo gale mía gbɔ enu geɖewo me na mí. Nya kae míagblɔ egbea? Tanya yi le woasiwo he va eye nye Les accidents de la voie publique. Les accidents de la voie publique. Fɔku vovowo katã dzɔa le míaƒe emɔwo dzia. Nya megblɔe nena vɔa ɖomahi eɖe le woasi woagagblɔ tsɔ woa ke wole egblɔ wo na míase. Fɔku yewo dzɔa le mɔwo dzi ye wodza ƒo nu ku ɖe ŋuti ale ye wo ɖɔkitawo ga kpɔna nene ƒe nua gbɔ kple geɖewoa míase tso woa gbɔ. Míaƒe ame kpekpewo míexɔ egbea, míexɔ Aƒetɔ Wɔnamidodzi kple Aƒetɔ Kuɖawo Kɔdzo James. Wo ame evea le mía gbɔ aɖe nu me na mí. Wonye edɔwɔla le kɔdzi gã le Tsevie le Service de Chirurgie. Wokpɔna ame yiwo dze afɔku ame nɔ ʋu me katã kɔ wo va woawo gbɔe nene ƒe ame nɔ ʋu me wo va dzena. Woawo le mía gbɔ gbea aɖe enu me na mí. Míaƒe ame kpekpewo miawoe zɔ loo. Yo, mi zɔ Eh, miawo. miaƒe aƒemetɔ, Ole. ɖeviwo, Wofɔ. enyitsɔwo dɔ loo. Dɔntsɔ loo. Eh, kɔdzitɔ tsã ɖe. Ah, kɔdzitɔ fɔ. Miaƒe dɔnɔwo. Wole wofɔ. Wo hayahaya nyui ɖe. Eh. Akpe. Woaƒe gbe mee ma míese ke míadze egɔme zi ɖeka. Míele nu ƒo ge ku ɖe eh, accident de la voie publique ŋuti. Míesena kokoko be ah, accident gba dzɔ loo, accident gba dzɔ loo, accident gba dzɔ loo. Nuka gbɔe nye accident? Eye mi gbɔgblɔ me. Míatsɔ gbea na eh, Le afi Wɔna ya, ema. Wɔna. Miakpɔ mia nɔvi, mia vi wɔna kɔdzo tsɛ mi do dzi. Yeƒe gbe sem mi le. Ne wogblɔ be afɔkuwo le dzɔdzɔma, afɔku, nuke nye afɔku? Afɔku le go aɖewo mea, ele si be nukee va dzɔ kpata, nɔnɔme ɖe le, nɔnɔme ɖe le zɔzɔm le yiyim ye via nɔnɔme ɖe bu va va gblẽ eme. Ye nye afɔku si be fia le kpɔɖeŋu me emɔtɔ la te nyi nuke ne le zɔzɔm alo nuke ne le teƒe ɖeka. Afɔku la te dzɔ le nuke le zɔzɔm ame eve dome alo le nuzɔzɔ ɖeka kple enu si ne le teƒe ɖeka dome. Le kpɔɖeŋu me, emɔ kple ati, ati kple agbetɔ, emɔ kple agbetɔ, emɔ kple ʋu, eʋu kple ʋu, emɔ kple mɔ. Voie publique alo le efiɔha be mɔwo dzi, emɔ siwo nyi fiɔha be mɔ. Ye woyɔ be voie publique, fiɔha be mɔ. Yo. Aƒetɔ Kuɖawo, Kuɖawo alo? Ekema. Nya ɖe le anɔ asi le atsɔ kpe ŋka ye nye afɔkua kple voie publique, accident kple voie publique, ŋka ye mi dzi be yeagblɔ? Eyi makɔ kpe nɔvinyetɔa, ne be accident dzɔa, enye nu yi ke womekpɔ mɔ nɔ, nu yi ke womesusu be la te va eme o alo nu yi ke womele mɔkpɔkpɔ me na be la te va dzɔ yi ke dzɔ kpata yi ke amea medzra eɖokui ɖo ɖe nene ƒe nɔnɔme yi ke ava eme ŋuti o. Ema yɔna be woate ŋu makɔ kpe nɔvinyetɔa ate gblɔ be ema woate yɔ be accident ma. Fifia voie publique yi ke magblɔ, emɔ yi ke fia wodo dzesi be enye mɔ yi ke woate ta ɖe agbalẽ dzi. Woyɔna be voie publique. Akpe. Yo. Fifia mi be afɔku le fiaxɔ be mɔ dzi. Ɖe fiaxɔ be mɔ dzi koe nene ƒe nukpatamewo dzɔna ɖoa? Ɔna. Bon, le question ke mi bia mama mi bia nye afɔkua dzɔna le míaƒe agblemɔwo dzi tsã afɔku dzɔna. La te dzɔ le gama La te dzɔ le gama faa. Menye wo tɔ ɖeɖe ko. Vɔa fi ke mi le fia alo enya ke dzi mi va ɖoa efiaxɔ be mɔ dzi tɔ. Eye mi dza tsɔ de dɔwɔna me. Mi dza tsɔ de dɔwɔna me. La be ke wo dzɔna le agblemɔ dzi ku tɔtɔe mɔ alo le nuya mɔ wluwluwo dzia mi me kpɔ medzena fũu ɖeke o. Vɔa eke wo mesuna gbɔ. Mesuna gbɔ. Ko ma tɔ be ne ame ɖe dza nenem ƒe afɔkua le agblemɔ dzi lo fia koa, ne wokɔe va mia gbɔ koa, alo mete kɔna nene ƒe amewo ya vana mia gbɔ. Eʋu ɖewo ate xa kɔna le agble ɖewo me mɔ dzie. Ate gblẽ nu le afi ɖe faa, wo ŋutɔ alɔ ati loo alo mɔtɔ ɖewoe. Koa ye be amewo mevana mia gbɔ leke mi. Mi be me sugbɔ. Ɛ wovana wovana mía gbɔ pɛ vɔ gakea wobe gbɔsusu mea meyi dzi o. Mati mi le gbe te ɖe eyi ke dzɔdzɔ le fiɔha ƒe mɔ dzi ɖo. Woya wole vava ŋutɔ. Mati mi di mía ƒo nu tso ŋuti ɖo. Aƒo nu tso ŋuti. Yo. Accident de la voie publique. Woɖe accident kple voie publique gɔme na mí ke fɔku kpata yi wova dzɔa le fiahawo mɔ dzi. Ema wodza gblɔ na mí ke míayi edzi kple míaƒe biase velia. Nene ƒe afɔku ɖe míele gblɔ koŋ mekae ate awɔ afɔkue alo nu kawoe ate awɔ afɔkue. Wɔna ade gblɔ gbe kloe vɔa gbatrɔ kɔŋti na mí. Veku ɖe miate na mɔ be keŋgbɔ ye mava na be nukɔwoe la te he afɔku va ɖe be mana valeur xexlẽme ɖewo na afɔku ko ne le dzɔ. Oh, ne xexlẽmea míeva yi edzi gbɔgbɔ. Ŋke la te wɔ afɔku. Ok. Qui peut faire l'accident ema dzi mele so alo ŋke la te awɔ afɔkue. Nukewo la te wɔ afɔku. Afɔkua agbetɔ la te wɔ afɔku. Agbetɔ le ŋutɔ la tsi te azɔ yina ɖeke la te dze afɔku. Nene ke la te kɔ keke la kɔ mɔ la kɔ ʋua yi la dze afɔku. James. Oya míanɔ eyi makɔ kpe nɔvinye tɔa ame ɖe kpekpe la te wɔ afɔku. Afɔku la te nye amegbetɔ kple amegbetɔ alo amegbetɔ kudo míaƒe nuzazãwo alo amegbetɔ kudo elãwo dome. Nene ƒe nuwo bɔ nene ƒe nu alo ame kudo amewo la te wɔ ɖo asi ɖe ma. Aleke ame kple ame la wɔ afɔku ɖoe? Ame kple ame la te la te dze afɔku. Dze afɔku. Le kpɔɖeŋu me, ne ame ɖe le mɔ dzi ye be xa kɔna ɖe ye be mli vɔ ame ɖe ɖo asi gba ɖe mɔa to ele be xa kɔna ta eya ŋutɔ mli ɖe mɔa dzi va yi dze ame yi ke ɖo agba. Gake me me mɔe ma gba lɔ ame o. Ava lɔ ame. Oui. Elã tɔ ya ɖe? Elã ne va tso mɔ me vɔ wobe elãwo nenɔ kpo me. Ne mɔ ne elãwo le mɔ me tso mea, emɔtɔ la ku kpe do kpoe alo elã la te nɔ ŋgɔ yim la gba trɔ megbe zi ɖeka ko emɔtɔa elɔe kɔ trɔ zu enya bu alo keketɔ alo eʋutɔ la te lɔe faa. Emɔ la te na afɔku la va eme ma. Ebe atsɔ ɖe kpe. Le kpe ɖe Ekema kɔ kpe tsã, ame tsɛ la te yina la vɛ lɔ ati. Ame ŋutɔa? Ye ŋutɔ gbɔ lɔe? Ate kɔ mɔ. Aha, atsɔ mɔ. Atsɔ mɔ ayina. Aha. Eva na eme be ame ɖewo ne wozɔ mɔ le yi ne soso me le xawo. Ezã me ma? Le ŋkeke me tsã, kpa edzena. Ye amea ŋutɔ la vɛ lɔ ati. La vɛ lɔ ati, egɔme nye mele eɖokui me o. Aha. Edzɔna, ye tsã le. Aha. Yo. Ke mi kpɔna amewo keke tɔŋgbe wovana mia gbɔ. Ɛɛ, mi sena wo pete mi kpɔna wo dza. Yo. Ke fifia ne afɔku mo dzɔna kloe, ɛɛ, ŋkee hena wo vana hafi lava yi fɔku yiwo keke mi kpɔna le miaƒe kɔŋdziwo be xexlẽmea, lava yi wo dzi ne mi wɔna. Ŋkee la te he afɔku ava nene ƒe amegbetɔ, lãwo, ʋuwo, keke, mɔwo dzie. Le nu kpɔ nye tsinɔa. Enu ko la te he afɔku mɔ va gbã agbetɔwo la xɔ mɔdodo dzi aɖo asigbawo. Eʋu ɖe la gblẽ la nɔ mɔ dzi woma da pano ɖeke ɖe akɔ alo sign ɖeke ɖe akɔ wɔ na de dzesi be a ŋɖe le fiya ɖeke ŋɖe dzɔdzɔm le fiyɔ. Amewo kowo ɖe asi wobe lã fonye James alo nɔvinye James gblɔe be fia ame ɖewo aɖe asi wobe lãwo le kpadome la nɔ tsatsam eye emɔ tɔ alo ʋu la te va yina la va elã ma la va tso ŋgɔ nɛ ba nyi afɔku le ŋuti. Ke keŋgbɔe ɖewoa mía ŋutɔwo míaƒe azɔli manyazɔzɔ alo mía ŋutɔ míaƒe nɔnɔwo me ma nye menya ɖeke tso ma ɖe me ɖo te o. Nɔnɔme aleke? Ɛɛ si be míaƒe nuwɔnawo. Míaƒe nuwɔnawo se be nuwɔna kawo ene. Ewɔna se be wɔna ame ɖe tɔ wɔna le mía dome o. Si be fia emɔa ese le mɔ ŋuti. Ne le le ʋu kuma ne le tsɔ mɔ ne ne gba tsɔ afɔ tsã ese ɖe le kplɔna mɔ. Ne mi mele se mɔ dzi zɔ mɔa afɔku la te to me o. Ne ma gblɔe kpoe nene. Yo. James, ele gbɔ. Ne makɔ yi mía fonye tɔa dzia, egblɔ be amegbetɔ ƒe nuwɔnawo, nuwɔna ke míate kpɔ. Eduʋuƒu sugbɔ le keke dzi alo ʋu kudo emɔwo. Eduƒuƒu akpa enye nuwɔna ɖeka. Egblɔe tsã be mímewɔna ɖe emɔ ƒe sewo dzi o. Akpɔ feu tricolore edzo dzi va si kɔa atso ma dzo alo ke ame kpɔtɔewo woya ɖo me. Emɔ la te na afɔku la dzɔ. Ɛ, ne medzo dzidzi kabakaba ɖe nye nye mayi o. Emɔa me dzo Le kɔ dzidzi ɖe. kaba vɔ ne nubu dzɔ kolo trɔ ene ɖe teƒe ɖeka. Nyawoe. Ɛ, gu game vi ɖe. Emɔa dzo kɔ tia ko nye ma ɖe bla pia dzo. Le ɖe bla ameʋu ya ameʋu tse ya ɛ dzo ŋuti si ɖiɖia esi nea. Donc ya va yi. Evɔ yi nyawo dzi. Ne ma tsɔ yi dzia ame ɖewo wonona aha alo woyɔna gbekui alo soit enumuame. Wozãna numuame yi ke nana be wogbanɔna wo ɖokui me. Ne va nye ne zãna neƒe nuwoa, susu me wòate nɔ dɔ kabakabakaba o. Kaƒe le ava lé fre le nu yi kɔa gbada yi vɔ. Amewo tsɛ nyena nu yi ke ate he afɔku vɛ. Tsɔ yi dzia, mate gblɔ be wole eŋu kum kudo emɔ kumea, womeɖu tu ne emɔ alo ʋuwo. Ame ɖewo lia womeɖu tu ne wo. Ame ɖewo lia womexɔ permis kaƒe le ʋu kum o. Emɔ ƒetea ehena afɔku vɛ. Alo ame ɖewo nɔ mɔ kum ko woma ƒe emɔ dzi yewo loo alo yewoƒe agbe le alo yewo nɔvi ƒe agbe le vevie o. Emɔ ƒetea nana be afɔku la te va dzɔ. Tsɔ yi dzia, míayi míaƒe nu yi míezã hafi kɔ le doa, keke alo mɔ alo ʋua, woƒe nɔnɔme. Ne womele ɖo, est ce que enu sia nu sɔgbe ɖe emɔ alo ʋua ŋuti nyuie ɖe? Ne nu mesɔgbe ɖe eŋuti nyuie oa, afɔku la te va dzɔ. Ne ɖo anyi do dzesi be efrain wa le dɔ wɔm nyuie ɖe kafi le adzo. Maɖo mɔ dzi kafi le akpɔ be efrain mele dɔ wɔm nyuie o ko le agba yi o. Ne le kpɔ me dɔ nyuie koa le dze agba le dze gbede ɖe ko le dze ɖo ko le dze mɔ le yi mɔa dzi. Tso yi dzia míate kpɔ míaƒe nuzazãwo emɔkukeke mewoa eɖewo tsi yi ke hiã be woaɖɔli wo alo woaɖɔli nu le wo ŋuti. Emɔkukeke ko gblɔ le le lo. Eʋu mele eme kura ko. Bon, bon, ne mele gblɔ ne ne woƒe nuzazãwo koa fia be eʋua tsa le mi vɔa bon. Ah, mi ʋutɔ mía va vo be eʋu ya me dzena afɔku ne. Mele me ne mɔ, mele me. Asi nɔ. Eʋu tsa le me. Eʋu tsa le me. Ye tsa le me. Mi ʋutɔ tsa mi le me. Eh, ʋutɔ le me. Menyu mi keketɔ mɔtɔ koe. Ah. Ame sia ame le me. Ah. Amewo ƒete tsa nana be afɔku la te va dzɔ faa. Ne le ko mi nɔ gblɔ nu yi hena afɔku va na. Akɔkpea le míabe mɔwo tsa va akpa dzi. Míabe aŋɔmɔ alo míabe fiaxamɔ ko dzi zɔm mi le tsa va akpa dzia. Alo mo emɔa ɖewo dzia panneau alo edzo dze mele afi sia afi. Donc afi ko dzo dze mele oa, ehiã be kpovitɔ ko kpɔna emɔ be security gbɔa, wo la nɔna nene be fi mɔ wo la gama wo la nɔ ɖe alɔ woanɔ Kpovitɔ mana anyi aɖe alɔa hena afɔku vana. Egɔme ye be ame sia ame la dzi be yeayi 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 ema gɔme ye be ame ɖeke meli la be woawɔe gbɔ amea tse ne va yi ɖeke tsɔ hena afɔku vana. Afi ɖewoa woyɔna ŋɖe be dodan ne le le ku nu ya kaka va ɖo fi ke dzi dzutoƒo alo fi ke ame sugbɔ nɔna ya wowɔna ekpo ɖewo kɔ dana ɖi be ne wò ŋutɔ ne le dzoƒo keke ne va kpɔkpɔ ŋutɔ meti dzoƒo va fla kpo me ne le kpɔkpɔa ko la wɔ blewu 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 koa la na be ame kewo wole teƒe ma wotsɔ la te va yi fafa ɖe. Afi ɖewoa Vɔa edo edodan menɔna afi ɖe o. Dodan menɔna Ye hena afɔku vana. Ye hena afɔku Ye hena afɔku vana me mi le. Vɔ mɛm ɖe afi ɖewo tse dodana tse gbanana anyi. Vɔ gba hena afɔku vana le akpa yi be amewo menya be dodana li o. Donc ehiã be wola wɔ panneau. Wometo mɔ akpɔ. Wometo mɔ akpɔ. Woawɔ dzesi da ɖi be ah be dodan le fi ma loo. Le ego bubu me tsã edzodziawo le wole emɔ vovo dzi vɔa lati va me be verre lati si na ame ame eve ɖe dzu. Ye dɔ ne va mewo wome xɔ dzigbɔ ɖe o ye wotsɔ dzitsitsia lati ɖo accident alo lati dze afɔku. Afi ɖewo míaƒe mɔwo mekeke o, vɔ ke mɔ mekeke o megblɔe va yi tsã. Míaƒe asisinɔwo gba xɔ mɔ mɔ alo míaƒe nusalawo gba xɔ mɔ mɔ de se gba ɖo asi gba le mɔa dzi eye alo eŋuwo gba gblẽ tsi mɔ mɔa dzi. Ye nene ƒe nuwo ye wɔ gba le va pa nɔ ƒe nuyawo dzi kɔa nene ƒe nuyawo mu ke mate gblɔ o. Eŋu megbegblẽ tsi mɔ dzia le tɔxɛ tsitawo lalalala tsi mɔa dzi kplo. Eɖe tsa gba nɔna vevia ame nɔvi ŋuti toto. Ya gba hehe na afɔku vi ŋutɔ. Kafi la to nɔvi ŋutia lɔrɔ akɔnta sugbɔ afi ato ŋuti. Va ame ɖewo ya ɖeko to na ame ŋuti vɔ menya nu yi c'est-à-dire la kpɔɖɔ bena ɖe ne eto ŋuti ɖe ya te yi nyui ɖe alo lo va te nɔ. Ame ɖewo ɖeko to na ame ŋuti vɔ ta menyo nuɖe le ŋgɔ gbɔnɔ alo nuɖe gba trɔ le ŋgbe dome gbɔnɔ. Ame ɖe tsa le na si nyi le ŋgbe dome alo ko ya me kpɔ da ɖe. Ame pete la te he afɔku vɛ. Eɖewo tsã go ɖewo me míaƒe telefoni yɔ tona mí fia WhatsApp. Ekpɔ ame la nɔ ʋu kuma anɔ WhatsApp wɔm alo eyi ɖeka le ʋu kuma agba tsɔ motologoe aɖo to be le le appel xɔm. Ame ɖewo tsɔna ŋutɔta casque dena to me anɔ nu yɔ. Or emɔa dzia eʋu la ti nɔ kpeku nɔ vɔ ne ne etsɔ nene ƒe nu tu to ye le lɔ nia megba ti dza nɔ ɖokuiwò me tututu nyuie ɖo. Donc nene ƒe nuwo wo te hena afɔku vana lo. Míekpɔtɔ le edzi be wòhe afɔku va míaƒe fiahawo be mɔ vovovowo dzia ye wogblɔ na mí ʋu tɔtɔ tewo ɖe mɔ dzi, ʋu gbegblẽ tsiwo mɔ dzi, pano manɔ wo ŋuti alo dzesidodo manɔ afiafiwo, dzodzoe la si lava yi pra to nɔviwo ŋuti alo dzodzoe si tsã. Ame ɖewo woanɔ kpeku na wo nɔviwo ne yi ayi la, no yi ayi la, oh, ɖo mi kpɔna kura. Ne menya o ko ɖeko woalɔ wo ya kura be yeatso mɔa me nyateƒe. Toɖola nyasela ƒe nakpla ƒe tɔ míekpɔtɔ le edzi yim ke afɔku nu yiwo hene vana a ye mɔ míese koa míayi edzi kple fifia ɖe ne nene ƒe afɔku dzo dzɔ ɖe ŋka goe dzɔna ne afɔkua dzɔ vɔ James afɔkua dzɔ. Leke be yina ɖoe? Ne afɔkua dzɔa tutugbã. Ŋke dzɔna eye aleke wowɔna nene ƒe afɔku dzelawoe? Ok, ne afɔku ma dzɔa, edzi dzi míkpɔna be amewo ƒona xa ɖo amea. Ɛɛ, ame ɖewo te wɔna foto ɖe kuto mo, ema mele se me yɔ. Ah, mele se be woaɖe foto. Míawo, soit sɔdzawo alo ame yiwo ke sia ɖe mɔ be woaɖe foto akɔ wɔ dɔ tɔxɛ ɖe ya, woe kɔ la te wɔe. Sɔdzawo ate ɖe akɔ fia mí alo woate wɔe akɔ wɔ wobe rapport alo míawo tsɛ míate ɖe akɔ wɔ míaƒe dɔ yi ke míate wɔ le block alo kutɔwo akpɔ be nu ke míate wɔ. Alo akɔ da ɖe ne tsɔ akɔ kɔmp c'est à dire akɔ ne ne míva wɔ dɔ vɔa akɔ kpɔ bena ɖe ale be le tsã kple ale be le ɖe ɖo me be le woate trɔ wɔ ɖo. Matsi nye mi ɖena foto gaɖoɖo ma. Bare mi nɔna gama zi ɖeka mi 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 kpɔna amewo le afɔkudzeƒea. Oh, mía mi dɔ mi nɔna. Ah, yewo kɔna amewo va ne. Yewo kɔna amewo va ne. Ahɛn. Ke mɔtotɔwoe ma ɖena fotoa. Eh, Vɔ womeɖo la ɖee gblɔ le. Womeɖo la ɖee. Ah, mía mi mele gamɔ ɖe, mete agbe nɔ wo ɖe alo. Eŋtsi mi va ɖo. Aha, ke na mi nya. Egba trɔ yi tegbea ɖe dzi. Ni mele gblɔa amewo ƒuna xa ɖo amea. Ame ɖewo ɖena foto, ame ɖewo trɔ kɔ na miabe nuwo kutɔwo, me mele se mo. Atsɔ emɔ ŋu aleke? Be portable alo gakpetevi kutɔ mo mi se na nu piti. Aŋua dzɔ le amea dzi woyɔ va profite. Va profite wola fi. Mo dzɔ na mi kpɔna ma alo mi se na. Bon. Ne ma kɔ ne ma kɔ dzia le se tsia nu ne ame ɖe afɔku dzɔ le dzi. Mi ma nɔ taflatsi ɖe tsafi nɔ afɔku me ya ma gblɔ mo ne ma tu mia ta lo. Taflatsi ne afɔku dzɔ nu ke le woɖo la ɖasi kpɔ amea. Aɖasi kpɔ amea. Woɖo la ɖasi kpɔ amea le position ke me gbe lea. Ayi. Enu ke na me le gblɔ nene ɖoa agbetɔ ke dze afɔkua mi me nya nu ke lesion alo afɔkua be. Kpekpe. Be kpekpe me kee be nu ke be gblẽ dzɔ ɖe dzi o alo be gblẽ ŋuti le lãme o. Vivi ne le be le kpe le nɔnɔme ɖe me ke meɖo la nɔa, mi mele kpe ɖe mía nɔvia ŋuti o. Vɔ mía nublanui kpɔkpɔ na mi ma lo. Ɛɛ, nublanui kpɔkpɔ vɔa ekpɔtɔ. Nyawoe. Le setsia nu ne afɔku dzɔa, ehiã be ame ɖewo la nɔ ame ɖeka eve ɖe la nɔ anyi la nɔ guidee, wola wola guidee emɔa na ame kpɔtɔewo. Vɔ amewo adzo nɔ emɔ ma dzi anɔ vevea se me, anɔ ʋua me nenea. Ɛɛ, le ye menye be la nɔ nene la nɔ veve se me o. Vɔ wɔna ɖewo le alo nuwɔwɔ ɖewo le wola wɔ keŋgbɔ ye akɔ nene be ame kɔ va dzi. Ne enuɔ tɔŋgbe dzɔa le edu kewo me le du ɖewo mea, sapeur pompier wo nana anyi alo ame ko kɔna kafla afɔkudzelawo tsa koŋ wole amewo le woxɔ tutu ɖo le ŋuti. Vɔ gi me dzo va dzɔ ɖo tutu ɖo xɔ la amewo mele tutu ɖo xɔ la amewo mele ŋkua ye na mi le dzi be mia miava miatia miana aɖaŋu ame kowo la te nɔ ava do go ɖe amewo nu. Ne eva do go nɔviwo nu be dze afɔkua ehiã be la kpe ɖe ŋuti. Kpekpe ɖe ŋuti ya mekpɔ nye agɔdzedzo. Vɔ ne la kpe ɖe ŋutia gbã ne le akpe ɖe ŋuti tsa wò ŋutɔ ɖokuiwò tsa le ɖo la me makpe ɖe nɔviwò ŋuti vɔ wò ŋutɔ la la gbegbe la gava dzɔ ɖe dziwò alo mayi kpekpe le nɔviwò ŋuti vɔ agba kɔe nyrɔ le emu. Donc ale si be dɔ ke le woa ezu dɔ vlo. Dɔ vlo. Ye na mi le gblɔ na donc ne mi be ne afɔkua dzɔa womeɖo la sugbɔ womeɖo la lɔ vi tɔ ɖe amea dzi o. Ame ɖe la nɛ la si manager nene anɔ dirige eŋua. Ame ɖeka la nye manager akpɔ ɖa be ɖe mekawoe woate yɔ woe wola va wola va kɔ nene be amea kɔ dzo. Wola te nɔ te ʋu tɔ ɖe le kpɔɖeŋu fia ne enyi be fi ke edu kewo me ye edu ɖewo mea ame ko kɔna ame mɔwo le. Vɔ fi ke ame mɔwo ke la kɔ amewo lea wola te tɔ te ʋu ɖe ku na driver ɖe wola te kɔkɔ nene ƒe amea kɔ va kɔndzi. Nene ƒe amewo mehiã be wola tre nɛ le. Ŋgba ŋlɔ be nya wɔma kpa me. Wola tre nɛ ɖa ŋgba ŋlɔ bubua. Le be woate kɔkɔ mea ava kɔndzi. Ye kpovitɔ ŋkpɔ vɔ wa. Ao. Ye na mele gblɔ be wola wola kpɔ ame ko wola yɔ. Woɖo la na kpovitɔ wola nya. Alo woɖo la va godo. Woɖo la nya. Edu me sedzikpɔlawo woɖo la na wola nya. Ne nyi afi ko ye enuwɔnɔ le nyuie ɖea, meme la kɔndzi ke me wodza kɔ amea woyɔna kɔndzia dzrana ɖi. Ye kɔndzia dzrana nu sia ɖo ɖo dana ɖi be mava tso wo le avu me kpla o. Donc ne mía nɔvi ma zɔ le nɔnɔme ma me nyuie ɖe keke va ɖoa, akpɔ be míate nɔ kpe ɖe mía nɔviwo ŋuti eye míate nɔ ʋle wo ɖe agbe. Ke amea la nɔ balabala ma me keke ava yɔ kpovitɔ, ava yɔ fiawo loo, ame yiwo la va wɔ numa kekekeke tsaƒe ma woava kɔe sɔŋ. Manɔ hlẽ manu, anɔ hlẽ manu. Mikpɔ gbɔnye la, medɔ̃ la, anɔ ya magblɔ kekekeke mianɔ kpɔ mea. Eyo aƒetɔ James. Nye makɔ ɖo ya ma ŋuti nɔa, magblɔ be emo ƒetea, ema ŋuti gblɔ be ame ɖewo anɔ ŋgɔ. Emo ƒete menye ame ɖeka ko ya te wɔ emo ƒete o. Ye míaxɔ game ŋutɔ tsɔ. Nyawoe. Mía mate xɔ game o. Mate xɔ game o. Enua dzɔ le fiya se be deɖekɛ mo sɔdza le keke afi ɖe tɔŋgbe alo mi be sapeur pompier tsa me yawo sɔ sapeur ma le keke lome ɖa lo. Pompier mi nya mo ŋuti avɔ oya lome ke lo mo ame ɖeke me le tse vi même croix rouge le tse vɔ me bon en tout cas mi me senti na wo be dɔwɔna atafete lo. Ɖeke tsotso. Ɛhɛn, keke woava va. Ye ma megblɔ va yi be wola te ɖe kuku na eʋutɔ ɖe. Ke va le yi le zɔn ke ye kɔ be faa be awɔ dɔme nyuie. La kɔ nene va mea. Vɔ ne nyi be ne va va me be ne mi kɔ nene va mea va va kɔndzia mi gba mi ɖo la na esedzikpɔlɔ. Sɔdzɔ la nya. Efiawo wala sɔdzɔwo la nya be nene ƒe ŋɖe. Ke no kɔ amea le mɔ dzia, woava to kɔmisaria. Womakɔ amea kɔ yi kɔmisaria, woakɔ amea kɔ yi kɔndzi. Amea le yi kɔndzi. Fifia ame ame bu la te yi sɔdzɔ gbɔ. La nya wo la nya. Enu ke na be sɔdzɔ be nu yawo nɔna nu ya woyɔna ɖe be constat ne emɔtɔ ku mɔtɔ do go alo ʋutɔ ku mɔtɔ do goa wova wodzina be woawɔ constat mo akpɔ be Wonɔ fli ɖo te le anyigba keŋ. Akpɔ me ka be nya ye dzɔ, me ka be nya medzɔ, me kae dze se me, me kae medze se me o. Ɛhɛn ye ŋuti wo mi megblɔ be wola va tso dzo nene be mɔwo alo ʋuwo ɖa le mɔ dzi o. Ah, wola de ɖe teƒea tututu. Ɛhɛn ne nyi be. Agbadzo tsaka mɔa, emɔa sɔ embouteillage va nana anyi. Enu ke ye na be mele gblɔ be ame ɖe ɖo la nɔ anyi anɔ asi ɖem, ame ke la nɔ gblɔ be ame ɖe ɖo la nɔ asi ɖem. Ɖɔ enumɔ keke ye nyi ŋƒuƒoƒo alo nugɔmeɖeɖe na ame nɔvi ele veve ɖe. Ne numɔ dzɔa, woŋena gbe kɔ dana le ŋgɔ kudo ŋgbe dome. Kple su be ne wotsa le le ʋu kum kaka le gbɔna le kpɔ gbe kudo nuyawoa, le anya be ŋɖe li eye ame ɖe nana anyi anɔ alɔ ɖem. Emɔ lɔlɔ̃nu dɔ ye lo. Lɔlɔ̃nu dɔ ye la te yina ɖɔ be kafla kafla viandre afɔkua megbe ame ɖeke. Ŋuti o. Vɔa menyi ame sia ame tse dzadza afɔku o. Vɔ nenyi be le kpɔ nɔviwò le hiã mea, edze be le akpe ɖe eŋuti. Vɔ ne le akpe ɖe eŋuti la awɔ nu be ye na ame ɖe gblɔ be mayi kpekpegbe ɖe nɔviwò ŋuti vɔ enya la va ku wò ŋutɔ alo nu la va dzɔ ɖe dziwò alo mayi kpekpegbe ɖe nɔviwò ŋuti vɔ agba tso tsukekɔ nyrɔ le mo. Ye na be me le ŋkua ƒom ma me me ke gblɔ nya afɔku mɔ va yi. James e wɔ na gblɔ fifi be mayi na kpekpe ɖe nɔviwò ŋuti vɔ enya bu la dzo va ku wò. Nya ke la te ku ame. Ɖe ne le kɔe ko me gblɔ nya ɖeke ne fiɔ xɔ yi kɔdzia ke nya la ku woe ma. O, ne me gblɔ nya ɖeke ne fiɔ xɔa, ne kpekpe wɔ dzo tsa ne va ɖo mia mia gbɔa, mia mi yɔ wɔ wo mɔ da ɖe yi ka ŋlɔ ŋkɔ be amea ɖeke kpe ve. Wo ma ɖe le mi wɔna alo gaɖome ŋutɔ tsa mi gblɔna be est ce que mi na sɔdzawo nya? Mia gblɔ be ok mi va yi na sɔdzawo ne na ne woa nya ne woa va yi kpɔ nu yi ke dzɔ. Awɔ susu bena awɔ constat ye wogblɔna. Akpɔna ɖe ame ke ƒe nya ye dzɔ, ame ke ƒe nya medzɔ alo nu me nu dzro yi ɖo aku nu me. Ye mla ɖewo le nya me be bon le kɔ ame vevɔa otsa le wɔ ɖe bon Mawu ƒe ɖoɖo alo bon le di be aɖe nɔviwò le xaxa ɖe me. Kpe ɖe nɔviwò ŋu. Ebua kapia le kɔ nɔviwòa otsa ɖo anɔ nɔnɔme ɖe me. Le kpɔɖeŋu me ne nɔviwò le ʋu mea. Wotsa mo mate kɔ asi nema ko akɔ kɔ nɔviwo ene mɔ. Wome la di rɔba ɖe akɔ ɖe asi. Yi ke la na be nɔvi bubuɔ ma kaka ɖe ŋuti o yi ke la trɔ he dɔ bu vɛ nɔ wo. Ema la nye kuxi yi ke la te xɔ yi ke le di be akpe ɖe nɔviwo ŋuti. La dze agba la di rɔba alo avɔvu ɖe yi ke la te na be eŋua ma ka ŋuti o. Numa ŋuti numa ye nɔvinye di be ya gblɔe ma. Fifia ele be ne wokpɔa kplɔ amewo vɛ nenea, yexɔna ame ne kplɔe va ame ŋkɔ. Ye ŋke mi tsɔ va ya ame ŋkɔ va wɔna menyui ma ame yiwo tsa fɔ amea le mɔ dzi koe kpe ɖe ame ŋuti va eke ka ya mia va nɔ eme ŋkɔ xɔ da ɖi ya tsɔ wɔ ŋka. Kpɔ be le nya ma va kpe dze ama nu ka ʋã kɔndzi gã fia ne mi va ɖoa mi mi yɔna miabe tatɔ. Ne ame ɖeke mekplɔ amea ɖo vɔ míyɔna míaƒe tatɔ, míegblɔna be ah nenema wokɔ ame ɖe va, woɖena mɔ fri be miave miave woɖena mɔ fri be miave xɔ atike ɖe miakɔ kpɔ amea gbɔ gbã. Vɔ ne keŋgbɔe like xɔ atike ma akpɔ amea gbɔ gbã, omɔe ame ɖe tete ɖo la na anyi, miɖo la ɖo ame ɖe be nɔ ke be miate va to nene be amea dzi ate va nya ameawo ƒomewo. Ƒometɔwo ƒe nyanya ye ŋtsi ta ɖo ye ŋutɔ koŋue nɔmbawo hiã ɖo. Kpɔɖeŋu fia ame mɔ vana, ame ɖewo vana portable nɔna wo ŋuti, ame ɖewo kode woƒe portable wo. Mi mate ŋui akpɔ nu keke tsɔ. ŋui akpɔ nu. Alo portable age kaka. Kaka. Ame ɖewo. Kita gba eŋe. Voilà. Ame ɖewo ŋutɔ tsã womeɖo ee. Carte. Carte ke wola kɔ kɔ identifier wo. Mɔ ŋuti ta ɖewo bɔ ye míatsa mítsɔ nɔnɔme mɔ alo nu ya mɔ kɔ da ɖi kple su be ne mílɔ ne ɖeka ne ne le kɔ amea va le wɔ dɔa vɔ vɔ me le wu dan vɔ me kpɔ tso ta ne omɔ ya ŋuti la te kpe ɖe mía ŋuti. Amea ne kɔ amea vɛ. Ɛ ne lɔa. Ke va xɔ nya le akɔ ema. Menye be xɔ nya le menye be xɔ nya le akɔ. Wo be mía kɔ ame vɔ la be. Ewu dan ne mekpɔ tso ta ne wa. Awo ke ɖo va yi nye megblɔ teƒe ma nyui o alo menyi. Akpa ma godzi nya mekɔ susu nya kɔ ɖe mo. Ɖa be ne le kplɔ amea, ne le ɖe nɔviwo ŋutsia, la, la kpe ɖe ŋuti keke eɖi la vɔ le ŋuti. Vɔ me gɔme nyi be la ɖe ebe ga to. Kpekpeɖeŋu ŋutia le, le hame hame. Menyi ega koko la ɖe to akpe ɖe nɔviwo ŋuti o. Ke be kɔ va na, la te gblɔ be, ah, nene be ekpɔ amɛ ɖeke la, bon. Ɖa be eye le teƒea eye kpɔ enua teƒe. Ta wo la te dzesi amea ŋutɔ tsã alo dzesi wo ƒometɔwo. Mi, mi xɔna nene ƒe amewo geɖe zi geɖe. Yi ke nye na ame ƒe ƒometɔwo alo nate gblɔ be ame kpɔnɛ le afi ya le yi kpɔnɛ te bia ame kpɔna ɖe esi wodze si ame ya le ye amewo tsã no va effectivement le nyateƒe mea wokpɔnɛ be du ado dzesi be ame ya yewo dzesi yewo ame ko mi yina dzi kple nene ƒe amewo yi ke mi ɖena si ame eve gɔ̃a ame tutu gbãtɔa Amea ne kɔ amea va. Be ne be ƒometɔ ne do akpe nɛ kɔ ne gblɔ ne nɔnɔme ko mia mi mia be dɔ dzi mia mi wɔnɛ ma. Ok, matɔ be ke gama me kɔa mi me kpɔ tɔna dɔwɔwɔ dzi na ameawo loo alo leke? Me, menye be nye mekpɔ be enu ya le ɖeke. Kɔnyi ya ne mi va, ne, kɔnyi ne mi va, enua me, ɖɔkita ne ŋlɔ atikea, ne mi, atike mi kɔ wɔna dɔ. Donc, ne ka ko ne enuɔ le va mi kpɔna be ɖe ekae nye urgence ma. Urgence a gɔme nyi be ne womewɔ nuɖeke na ameoa le miniti ɖewo mea, amea la ku. Donc mía ŋutɔ. Ame sia ame ɖe kpekpe ke vana kudo nu ke be kɔ va mi kpɔna ye mi nyana ɖeke ye míawɔ enu ya ɖo. Ɔ ne nyi be ne nyi be ame ɖe ke mi nya be ne mi wɔ ɖeke o la kpɔa mi ʋuna dzi mi xɔna dzi. Mɛ ne ame ɖe kpekpe ke va woxɔna vevesese va bui wodona na ya keŋ gbɔ. Wodona na ya keŋ gbɔ be vevesesea la ɖiɖi. Ɖo vevesese la te wu ame fã. Aɖiɖi vevesesea. Ne ʋu le toto le afi ɖe tsetsetse miakɔ nu mia mianɔ te nene be ʋua keŋ gbɔ ye miava nɔ nu ya mɔ e enya wluwlui mɔ wɔm. Ɖoa be amea dzi kpɔkpɔ tsã le vevie vɔa formalité administrative wo tsã wotsɔ le veve ɖe oho fiaxɔ ƒome aɖewo be wɔwɔa etsã le veve ɖe ye na be mi le gblɔm ame gɔme nyi be ne wokɔ dɔnɔ va kɔa dɔnɔ la nɔ ne dzi wola nɔ ne Kɔdzi na ame keke be. Amewo gblɔ ne eo alo mi me mi me se kpɔ o. Amewo gblɔ be e yewo ŋgba ya kpɔ accidenté ɖe ke akɔ yi kɔdzi gbe ɖe be wodi nya ne yi ŋtsɔ le kɔdzia ame ɖe ŋdzɔ le edzi yi kɔ yia yewo be yi ne tu fe yi ne wɔ aleke alo me ka va me. Gbã na na ame ɖe kplɔ amea via míaƒe susu ke be be amee donc ne míawɔ nu tutu gbã míawɔ nu yi ne wɔ nu yi ne wɔ nu yi ne trɔ ɖome ne mí be nene ƒe ame yi kpe le afi yi yɔ ɖe. Ne míwo ble mi mi se be. Ne ble mi tsã mía mí mía nya. Nyawoe. Ɔ míava nya le gaƒoƒo me. Ɔ. Eve mi kpɔ be nu ɖeka tsã lia le emea mekpɔ be gaɖo nya ŋutɔ ye mele gblɔ ne wò ŋutɔ le le to nyateƒe na nɔviwòa ne le dzrae ne le wɔe nyuiɖea la na anyi etsɔ ame ɖe tsã la gate va kpɔ ne le va egbe le va blem alo le va kɔndzi le va blema ŋutɔe ble ɖokoe ɖo abe nya nyi me nyɔ vɔ nya ke le gblɔa ye dzi nya me axɔ sea eye ŋtsã agbetɔ me nyi ŋtsã makpɔ ma mabu yi mawɔ ne akpɔ ne ŋutɔ le blema a ŋutɔe ble ɖokoe kokoko ya míɔ ne míɔ mi be xɔ atike míɔ ne vɔ kpɔtsi ekpo ɖe míabe amegãwo gbɔ woatsɔ wo ɖeke wo la va wɔ eye amewo le koŋ wo la va dzi nene ƒe amewo wo la va xɔ míɔ ɖe be atike ɖewo ƒle kɔ da ɖi. Kɔ eɖe me va me ne mi kpɔ ye mi me ɖe dzɔ le ame ɖe dzi ye mi me kpɔ ema amewo kekekekeke edo avɔ ne kpɔa eva me ne mi nene akpɔa. Eva na me ame ɖewo ame ɖewo kpɔ ɖe me fia wo tso keke kara. Wova Tsevie eye afɔku va dzɔ le wo dzi. Kpovitɔ, Tsevie kpovitɔ la te ɖi ɖase. Wokɔna ame ɖewo vana ke mi mekpɔna ame ɖeke o. Mi nɔ nu ya wɔnɔ keke ne wo ŋutɔ gbe kpɔ hayahaya viɖe ko wosina. A wosina le kɔa dzi. Ɛɛ, nene ƒe amewo sina. Nɔ evana me be ame ɖewo la va vɔ mate kpɔ wobe ame ke la eho yi be amewo keke aba dzo. Vɔ mi nyana be wobe amewo le ɖe womedzi be yewoava o, wole vɔvɔ̃m be ne yewova wola va be yewo netu fe ye wɔna. Bɔn ne amegã James ta ɖo nya ɖea, eko vɔ. James, nye ɖe la nɔ asiwò kplɔ akpa ma dzie. Oh, evɔ ya gblɔ nya ƒete vɔ. Eya koe ma kɔ kpe nye be agbe ya mea alɔ ɖe kɔna alɔ ɖe. Ne ŋɖe dzɔ ɖe mía nɔvi dzia, mí ɖe dze agba aɖe le nene ƒe nɔnɔme ma me. Ame ɖeke mate nɔ agbe ke maɖo kuxi le ɣeyiɣi ɖe me o. Ɖeka ne nu dzɔ nenema kpoa, míadze agbagba míakɔ amea vɛ ne míanɔ ne woanɔ mía ŋuti ne míate wɔ enu yi ke hiã kaƒe ne amea nenɔ agbe. Woanɔ mía ŋuti ne míawɔ nu yi ke hiã ne amea wòanɔ agbe le mía gbɔ. Ele vevie ɖe ee nya enya ɖe le asiwò. Makɔkpea edziedzia míenɔna dɔ me ɖekea gaɖo mɔa si ɖeke míle gblɔ be ame la nɔ mía ŋutia míɔ mía mía mídza kpɔ gbɔ vɔ ne wola be wola xɔ atike le fi wola xɔ atike le fia wohiã kokoko amea be ame ɖe dɔkita mete ava anɔ tsotso anɔ yi nɔ vava hɛn ne kaba vava ɖe ame ɖeke mele ne oa ɖe leke mi wɔna. Ne ame ɖeke meli nɛ oa, míeva míkpɔna míaƒe aƒenɔwo, kɔdzikpɔla, takpɔlawo, woɖena gbe na mí míxɔna atike, wowɔna carton. A ame yi mianɔ dɔdɔ sɔ ma ye nɔ woxɔa nɔ vava ɖe me ka. Eh, bon, mía ŋutɔ mí mí. Miaɖe asi amea. Eh, mí mídɔna míaƒe ame ɖeka. Me ame ɖekae nɔna dɔa me. Eh, mídɔna ame ɖeka alo míate kpɔ dɔnɔ ɖe bu gbɔ nɔ la míaɖe kuku nɛ be míaŋlɔ nu ya míaŋlɔ woma kpe ɖe eŋuti kɔa la yi kɔa wola tsɔ atike nɛ kɔ la xɔ va. Yo, ame yiwo. Afɔku dzɔ ɖe wo dzi, wose ʋaʋã, eye wokɔ va woabe nyawoe mu. Ame yiwo me ʋaʋã ku ɖɔ kua. Fia be ekpa ekpa kpa la yi la to la yi. Me va na mia mia gbɔ. Yi ma kpɔ ɖa be tamu nyo akɔ ŋu ɖe ɖo ŋuti kpɔ ɖa be la va nyo ya. Ne va ne va. Eɖo ame ɖewo womedzona kpata nene o. Meɖona xɔa mo. Ne me ne nyi be ne amea ku ŋutɔ tsã ne ne va ɖo zi ɖeka ele kpɔa ŋɖewo li. Menye be gɔme nyi be ku be meva na enu ya amewo ta be meva nɔ. Ame ɖewo va na ekpea dzi fima keŋ be miava nya be ku. Donc ne keŋ be le anya be kua egɔme nyi le gogoe le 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 dzidze kpɔ kpɔ be eku. Donc ame ate gblɔ be ame ɖe ku ke me dzidze kpɔ. Ami dzidze ne kpɔ ya. Vɔ dzidze ma kpɔ ɖe mi wɔna se gaƒoƒo nene ne shafi ave de fafa me. Ama miti ya me tɔ. Oh, miti ma me su kura kura ame ɖewo va trɔ fɔnɔ la. Oui, ore ame ɖewo va trɔ vana. Enu ke nyi na nɔ anyi be ne nye mía gbɔ Afrika. Ame ɖewo ku ƒe yi wole se be ma dzɔa ku ƒe anyi. Ne ku ƒe ya. Donc keke fafa me gba mi va yi wuna me sɔ mi dena me fafa me kaba kpa. Ne ku ƒe nyi ya, ne ku ƒe nyi ya, ne le yi gogo gbɔa la nya. Ɖa be na ne ke ŋgbe le abe ame kua, enu sugbɔ li mi kpɔna. Enu sugbɔ li mi kpɔna. Ne ame ke ku ƒe nyia, yibe dzi la nɔ dɔ wɔm. Edzia, edzia la wɔ dɔ. Edzia, edzia la nɔ dɔ wɔm. Tsafi la, se gaƒo ɖo tsafi la va se. Vɔ gamu mi dzo de fafa me ɖa vɔ. Ema, ema, ema ke mi le gblɔ, mi yɔna ŋɖo be hystérie. Si be amea la be anya ya zã wa. Etɔ tɔ tsa le vɔa ɖeke mi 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 regle na wɔtsɔ wɔtsɔ tɔ etsa le vɔ. Ame ame ka la be azã wɔ yi me se gɔme. Enu ya vɔ eya menye le menye accident be nɔnɔme me wo nene tɔŋgbewo vana lo. Ɖomahi me me sɔ kple míabe nu ya ɖomahi enu ya ɖe srɔ̃tɔ kudo enu ya asi asi tso be nya dome ma. Ɖomahi wo ewɔ nu ɖe wo wo ƒoe kɔa. Ŋutsua ƒo nyɔnua ye nyɔnua ku ƒe yi didi vi ɖe. Míate míawo gbɔ be vana ɖo be no gbe se kpo be míawo gbe kpɔ ʋu alo abi vi ɖe kɔa wo be chirurgie donc míawo gbɔ ye be vana donc míawo mí xɔna nene be amewo tsã vɔ va be ame wɔ accident la ku ƒe ya ne ku ƒe ya mí nyana ema wo yɔna be coma ne ame ke le coma mea ne va ne le kpɔe le anya ye ne ame ke ne kua le anya eku be coma to vo na ame ke ku ƒe nyi be coma. Nyawa eyo. Ame ɖo ŋuti ame ɖe tɔ me se kpɔ be gã me dzo be fɔn ɖo vɔa ee mɔgia trɔ sagbe do be ma dzɔ tsoe ɖo. Kati ma gba trɔ fɔn ɖo ya. Ah, wa si kpɔ si kpɔ be be me ku la. Ah, ewɔ keke sagbe do sagbe do sɔ me dzo do be trɔ tu ku sɔ miɔ miɔ le gama. Mbla tɔ ɖe me se. Yo, ye kpɔtɔ le dzi nya se wa kpɔnɔ kple aƒetɔwo. Eh, mo yo nyi chirurgien wo le mia gbɔ fiɛ le tso tsege kɔndzi gã. Wole nu me ɖem na mi ku ɖe afɔku vovovowo yiwo dzɔna ame tso nu nu yi hena vana ye ma. Fifia eka kawoe miekpɔna koŋ le tsedzia ka gbogbo ke yiwo miekpɔa mi xlẽ wo ne mi tsatsatsa miakpɔ ɖa. E wɔna ye ma. Ka kewo mikpɔna, mikpɔna ame ɖewo gbana ta. Wogbana ta. Woyɔna be TCE. Fifia etagbagba ma ele vovovovo. Ele wogblɔna be gba me meɖe fu o. Etagbagba meɖe fu o. Meɖe fu o kudo tagbagba ɖe fu. Woyɔna be gra TCE au grave ou bien gros TCE. Evi dzea ame ɖewo vana woŋena, ame ɖewo ɖɔlina eye ame ɖewo glina. Woglina. Donc ame ɖewo abi ke woxɔna. Dza ɖe. Ame ɖewo woyina ɖi me. Vɔ le Ŋfɔa ne didi ɖe. Ame ɖewo yina ɖi me. Ame ɖewo wokuna zi ɖeka. Wofana le gama zi ɖeka kafa. Eye ame ɖewoa woŋena. Ame ɖewo xɔna abi. Ata tsona na ame ɖewo, afi ɖewo tsona na ame ɖewo, enu kpatakpata. Ye nombre ɖewo miate tso na mi nombre ɖewo fia ta ne mía atsɔ nɔ mía ɖokuiwo lé ne eduƒuƒu le mɔ dzi kple mowɔe. Le enea le eƒe ke mi de ŋugbe domea, amegã kpovitɔ ƒe me dɔwɔƒe kpɔla gã, amegã Yark le letri gbãtɔ, eƒe letri gbãtɔ va se ɖe eƒe letri adelia me juin 2018 a, wobe le Togoa kekea mi kpɔ agbetɔ 290 ye ku le accident be nya me. Ye mi kpɔ agbetɔ 3470 ye xɔ abi. Le míabe CHR kpa mea, mi kawo keke confondu mi mete ɖewo ke le míawo vana mía gbɔa le eƒe 2070 mea, accidentewo be xexlẽme nyi alo afɔkudzɔlawo be xexlẽme nyi 342. Eye eƒe 2070 mea, eva nyi 391. Eye eƒe ke mi de ŋugbedomea, be xexlẽme nyi alafa matɔ̃ wuietɔ̃. Alafa matɔ̃. Wuietɔ̃. Wuietɔ̃. Eye ƒea me mi kpɔ vɔ ƒewo. Eƒea mi kpɔ vɔ ƒewo ta rapɔrwo. Mi kpɔ wɔ ɖe aha ɖo. Mi kpɔ sɔgbɔ. Ke edzo le dzi yi mi me. Ele dzi yi. Ele dzi yi. Enu ke ŋutɔ na be be hiã be. Eye mo keke me ame ka dzi be ame ɖewo de le me. Amewo de le me. Amewo de le me. Amewo de le me. Le gbevɔetɔ. Nyaselawo ƒe nɔkplɔ aƒetɔwo ke mi te ɖo kame faa abia nya se atsɔ kpee ado ŋusẽ miabe ame leke woyɔna mi ko le ƒegbe me ame kolawo alo dɔwɔlawo. Ame ko kpɔna asidantewo gbɔ. Asidantewo gbɔ. Ame yiwo kpɔna afɔkudzelawo nyewo gbɔa. Wole nu ƒo na mi bia se tsɔ kpee alo ado ŋusẽ wo le 91 24 24 65 98 60 98 62. Míele mia si me. Mietsã miatsɔ a aƒo nu na mí míanya nu ɖe loo. Eyi afɔku mewo me tsonu ɖe ye la te nyi ka? Afɔkua dzɔ vɔ eme tsonu consequence. Afɔkua dzɔa, eme tsonu sugbɔ. Ne yi tsatsa. Eme tsonua le akpa dzi. Mi gblɔ be afɔkua enu ɖe be nyi me me bui be la dzɔ ɖe dzi o. Eva dzɔ kpata vɔa ega be nya tso anyi. Ele veve ɖe. Gblɔ be fi ke mi le fia Afrika mi le fia agbea le nu sẽ na ame. Donc ne mía ŋutɔ mi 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 sia dodo mi nya zɔzɔa ega kee míava zã le míaƒe afɔku nyawo me míate kɔe akɔ wɔ nu ɖe. Ye nye gbãtɔ. Ezãna ga loo. Ezãna ga. Akpa evelia ame ɖewo wo wotrɔ va zuna enuwɔetɔ. Nu ɛɛ. Ame ko nu wɔ abɔ la tso nuwɔe do nɔ abɔ la tso loo abɔ ɖeka abɔ ve le asiwò tsã abɔ ɖeka la va nɔ asiwò ŋku ɖeka ŋku ve le asiwò tsã la va zu ŋku ɖeka tɔ. Alɔviwo keke wonye ame ewo tsã la va zu ame etɔ̃. Alɔ ɖeka dzi gblɔm mele o. Ame atɔ̃a la te va zu ame etɔ̃ alo ame eve. Ame ɖewo abɔ ŋunɔnɔ dɔn ye nyi nua ne mɔ kekea la tina be edɔwɔ mea magbati. Ata tsona na ame ɖewo tsã. Dɔ ke wole le wɔa le société ɖewo me magbati wɔ nene ƒe dɔ. Ela va hiã be wola trɔ va va ɖɔli dɔ bubu me. Ame ɖewo mesusu tsã la tsaka ɖaa. Womagba nɔ wo ɖokui me. Metsonuwo mu. Eɖe la James Chasia ne tsa ne game. Le susu be metsakitsaka me míate kpɔ be ame ɖewo womete xɔna woƒe nɔnɔme yi ke me wova le o. Yi ke nana be woƒe nuwɔnawo woato vo ne kafla ame ame de bon. Ame nyui ame ame normal o. Oui, c'est ça. Donc woyɔna be psychose. Woƒe nuwɔnawo te va to vo. Afɔkua koe ma he mu vɛ. Afɔkua koe ma. Amea ŋutɔ le nyui ɖe tsã vɔ ŋu va trɔ le ŋuti. Ye va le tambu tambu bu kaka kɔa evɔ etrɔ va zu fluye ena nu wɔm ko. Bu enye be nu yiwo mi nu yiwo mi zazã kaƒe xewo wɔ dze afɔkua enu va gblẽna. Emɔ le tsɔ emɔ la te kaka. Eʋua ʋɔ la te gblẽ. Keke wa keke la wa la ŋe kutɔwo. Emɔ la nye nu yi ka te do tso me. Kpɔtɔekpɔtɔe alo bɔn eyi ke nyena nublanuitɔea, la nyena be ame ɖewo va dena. Ame yi ma gbe kura kura agbe. Yi ma gba kpɔe le xexea me gbe ɖo. Ke mi va do go gabu me. Agododo ava na Le fi ma ɖa. Eɖewo tsã. Miwoe gblɔe o. Eɖewo tsã míabe fiaha be nukowo wodze agba wɔ da le mɔ dzi tsã mi gblẽna wo. Sie be electric poto tsi ɖewo ŋena. Edzo dzẽ be atsi ɖewo ŋena. Ne electric poto tsia ŋea, ele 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 oho afɔku gba le eme ke. Lati lé dzo loo alo ɛɛ Nana nɔviwo bu la te nana lé dzo nɔviwo faa. bu la te lé dzo. Ele dzo. Ŋutia eƒo courant. Na ami ʋue ma mo fia ko vɔ. Ami ma kɔ ko vɔ. Ekɔ akpata dzo akpata bina. Edzɔ yi ŋtsɔ le dzo ɖe me. Ɛɛ Niger wogblɔ. Ema, mílé dzi fifia ɖe nene ƒe afɔkuwo ɖee kple metsonu vovovo baɖa yiwo le eme. Sesẽtɔe nye eku aɖe. Leke míate wɔ axe mɔ na afɔkue? Enɔ tsa, tsa, tsa. Bɔn, nuyi míate wɔ akɔ xe mɔ na afɔku mɔa, ne míagblɔe aƒo ƒu tsaƒe ava ɖe emea, míagblɔ be míawɔ ɖe code de la route ƒe sewo nu alo emɔzɔzɔ ƒe sewo, ese yiwo ke kplɔ mɔzɔzɔa, míawɔ ɖe wo dzi kɔa, míate míma accident alo afɔkua woaɖiɖi woate ɖiɖi. Le kpɔɖeŋu me, eduƒuƒu sugbɔ, míaɖiɖi wokpɔtɔ ye míanɔ wɔwɔ ɖe panneauwo dzi, nu yiwo ke le ɖe fia be nu yi le ŋgɔ alo le ɖo la wɔ ale kɔa wɔ ɖe dzi. Ko mava mava nye afɔku yi ke la do tso eme ne mí o. Eye míanɔ kpɔ míaƒe enuzazãwo gbɔ, emɔ keke kutɔwoa, míakpɔ gbɔ be wole nɔnɔme nyuitɔ me yi ke míate kɔ do azɔ mɔ. Mate ɖe gbe na nɔvinye ne wòayi dzi. Etsã eya tsã menye be la wɔ nu vɔ la ɖiɖi enu ke la ti dzɔ ɖe dzi wa casque babla ele veve ɖe ceinture de sécurité ezã ele veve ɖe ele ku emɔ le na le kpɔ be mɔa me dzã mehiã be la be afɔ sui kokokoko ne aɖo mo mia mi kpɔ ne. Ame ɖe be anɔ kame na mi mi se ebe nya. Alo nyasela. Alo Damagi. Míedo gbe loo. Mexɔ gbe nɔ lo. Tsɔ be dɔla. Ɖe yi tsɔ. Tasi manda. Dada. Egbe le gbɔ la. Yo, ma do ŋusẽ wò fonye lo. Akpe wo ƒe nɔ kaka. Yo. Nya ɖeke mele asiwò le atrɔ atsɔ abiɔ wò. Oh. Ha. Ma do ŋusẽ koe. Yo, akpe lo mianɔ. Yo, eyi zã ɖe. Yo, eyi zã ɖe ma. Akpe na tasi manda tso kanyikpe dzi. Eye ma ee. Míle nu yiwo woatsɔ xe mɔ na afɔkua. Donc mele gblɔ be woɖo la nɔ zã ceinture de sécurité wo kudo kuku ɖɔɖɔ emɔ ɖɔɖɔa ele veve ɖe ye le akpa ɖewo dzi tsã mía mía ŋutɔ mía mía míanya be mía míawɔ ɖe míaƒe dua ƒe sewo dzi ye ne mía míaʋli míaƒe dua ta si be dumevi ene lo le nya kpɔe. James ɖe gbe alasi wa. Eyi mate kɔ kpe nɔvinye tɔ kudo yi me gblɔ tse va yia. Yi ke be ne mi le dutoƒo alo fi yi ke amewo sugbɔ ɖo kutɔ wa míawɔ blewu. Agglomération, c'est à dire wogblɔ be fi yi ke amewo sugbɔ ɖo viɖea megba hiã be le aƒu du megblɔ tse va yi. Donc ema lɔnɔ vevie ŋutɔ. Ɖo eviwo alo amewo ɖewo wodi woate tso mɔ me faa yi ke womate kpɔ mɔ me nyuie o. So vodada gãtɔ metso gbɔ vɔ tsã le tsã le da vo. Vo le du ƒum ame vegɔ tsã mekpɔ mɔ me nyuie o. Alo kpɔ mɔ nyuie vɔa mebui be le le te ƒu du na woava lɔ yɔ. Ame ƒetea míadze agbagba akpɔ wo gbɔ. Eye mɔ me tsotso tsã míadze míanɔ mía viwo ŋuti ne woatso mɔ me. Míanɔ mía vi mía viwo ŋuti ne woatso mɔ me. Míakpe ɖe wo ŋuti alo míanɔ wo fiɔ ga sia ga me. Alo ne wo va yina le kpɔ vi ɖe atso mɔ me yi ke womete le tso nyuie ɖoa, late nɔ te le atso mɔ me kudo wo. Atso atso mɔ me ne wo xɔa. Ema late kpe ɖe mía ŋuti gbogbo ɖe ŋutɔ. Amewo nyina lã, enyi alo gbɔ̃ ku tɔmowoa, míaɖe ŋku be ŋkeke mea alo. Ne wɔ kpo. Ne wɔ kpo. Ŋkeke me tsã alo ga sia ga me kpo. Wone wɔ kpo, elãwo ɖo la nɔ kpo me. Enyi vevitɔ. Enyi, egbɔ, eha. Avu. Avu. Woɖo la nɔ kpo me. Alo woɖo la nɔ aƒe me. Woe nɔ ŋklẽ do na ame le mɔwo dzi. Alẽ kple tɔmo. Eye ne vevitɔ míɖo sukulu kpɔawo gbɔa, míawɔ blewu. Míɖo tsɔtsi kpɔawo gbɔa, míawɔ blewu. Asi, asiwo. Asiwo ŋu míawɔ blewu. Afi ɖe kpekpe ko míwɔ blewu la, ne mí ŋutɔ míayi dee. Ne wò ŋutɔ le kpɔ mɔ me mekɔkɔa, mehiã be la ƒo ta ɖe me fũ ayi blewu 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 lo. Ko blewu. Fifia ɖe ne ewò ʋutɔ, mɔtɔ, keketɔ le kpɔ ame dza tso mɔ me ɖe mawɔ blewu ne nɔviwòa ne va yi o. Ɛɛ. Ne. Edugãwo me hã be ʋu ralentina, amegbetɔ va yina vɔa tsevi ya le gama ko la nɔ te ɖo kekekekekekeke yi ko ava nɔ. Esi be mi mi ŋkpɔ kɔe de mía ɖokui me, mi ŋkpɔ ɖoe kplikpa be míanɔ wo nenɔ. Ne mi ɖoe míatse míawɔ nu, míawɔ nu wu edzuwo ŋutɔ tsã. Togo adzu yayra ɖe be nyi na mí. Mía ŋutɔ be nu esi be ne le kpɔ nɔviwo be le mɔ be dodome. Menyi afɔtɔ alo emɔtɔ ŋutɔ tsã nɔna mɔ be dodome nɔ mɔ biam wo nɔviwo mena nɛ o. Ne le kpɔ nɔviwo le mɔ be dodome le mɔ biam ma, la nɛ, la te nɔ te, minitsi ma la nɔ tea, magblẽ ŋɖeke le ŋuti o, la te dzra nu le ŋuti o. Nɔviwò ma la va yi kɔa, emɔa me la vo na wò tsã la va yi. Dede o. Mía nɔnɔewo dudu tsratsratsra le mɔa dzi. Oh, ame nɔ ame kpe na ma koŋ ezimdzatɔ gbɔ. Yo, James, fifia ɖe nene ƒe nu keke dza ɖe kɔa, fiaxɔwo ɖe leke wɔna koŋ le atsɔ ana míaxe mɔ na afɔkua? Le mía dugbonuglãwo. Yo, le dugbonuglãwo be akpa dzia, míate bia tso wo si be woana be kpovitɔ yi ke nɔna emɔ dzi anɔ mo fiam be miwɔ ale, miwɔ blo, miwɔ ale, mitu ale, ame yiwo va yi ke ame yiwo va yia, woƒe xexlẽmea ne yi dzi vi ɖe. Eyi ke woƒe tutu ɖo tsã, woƒe tutu ɖo xɔƒewoa, woate gba kɔ bo kɔ kpe faa. Ewa míadze agbagba be enusala yi le mɔtoa woadi teƒe tɔxɛ ɖe ne wo yi ke womanɔ mɔa tome alo ava na be nuƒlela kutɔwo pete woanɔ mɔa dzi o. Le bu mea, emɔ be keke. Ah, woakeke mɔ ɖe dzi ne mí. Keke mɔ ɖe dzi. Ah. Emɔ be keke. Mí le gbɔ enu ƒle. Donc míadze ŋku be no keke mɔa. Eya nye zazã wɔa. Mɔ ne keke mea mi gblɔe sese ɖe. Eh, mɔ keke ya nɔnɔ veve ɖe. Ne ega le dua si yɔ bon, ne wo programme wo projet ya, ele faisable wɔwɔ le ŋuti. Vɔ ne wo kekea wonye be mítsɛ míanɔ du ƒum ye o. Ne wo kekea woawɔ signe le ŋuti, woawɔ do dan kutɔwo panneau, c'est-à-dire panneau de signalisation pete. Amewo pete la na be míate gbe nu le afɔkuwo gbɔ lo. Akpe kaka. Fifia mía matsɔ gbe ne mi dzadza mi résumé alo tsa ɖe ko axlɔ̃ nu agbetɔ ƒomea. Le nuxɔxlɔ̃ mea, míato na mía nɔvi ku mía fofo ko ne le abe míɖe kuku ne míɖo emɔwo dzia, míawɔ blewu eye míakpɔ míaƒe nunɔamesiwo gbɔ be est ce que wole dedienɔnɔ me nyuie me o na. Ke ŋgbe míanɔ mɔa zɔm eye míalɔ̃ mía míazɔ ɖe emɔ be seawo dzi lo. Akpe. Yo enye magblɔ ne mía tɔwo kudo nye ŋutɔ tsã mele eme, nye ƒetea mia agba, míabu míaƒe agbewo kudo mía nɔviwo ƒe agbe loo. Akpe kaka, míabu míaƒe agbe kple mía nɔviwo ƒe agbe eya le vevie ɖe ŋutɔ. Míanɔ mía ɖokuiwo me hafi anɔ mɔwo zɔm, kaƒomɔ nenɔ akpa ɖeka le míaxɔ kaƒomɔ koe, e, ga ɖe mɔ eʋua, ga ɖe mɔa, ga ɖe kekea. Ŋutɔ tɔ te ne axɔ kaƒomɔ hafi anɔ mɔ me tso tsa faa, míanɔ kaƒomɔ kpɔm, anɔ mɔ me tsom. Efe rouge si koa ɖe, na be eɖo la nɔ te, nɔviwo yi me si na vera ne va yi tsafe enu keke ne nɔ afɔ tsɔ nyuiɖe, menyi be eya yi ma tɔ te le feu rouge kpɔ le tsevia amewo nɔ gbɔgblɔ. Nenema wo ɖo ŋtsi le feu rouge dzia le tsevia mo be yewo le gadzi wova ɖo feu rouge le tsevia ya gadzi yewo le. Kɔa mí ŋutɔ la wɔ míaƒe agbe ado na mí míanɔ te tɔ le feu rouge nenye be si kɔa míatɔ te. Dɔyɔlɔ megblɔe vɔ nya matsɔ makpee ele vevi ɖe ŋutɔ. Míeda akpe nyasrɔ̃ kple aƒenɔ kple aƒetɔwo eye ga tso Tsevie kɔdzi gãtɔwo na mí ame yiwo kpɔna fɔkudzelawo ƒe nyawo gbɔ le Tsevie kɔdzi gã aƒetɔ wɔna Midodzi kple aƒetɔ Kuɖawo Kɔdzo James woawoe ɖe nume na mí egbea ke míadze agbagba azɔ ɖe emɔ be sewo dzi adzudzɔ hatu nu tramatramatike sesẽwo tsɔ wɔna nu ya. Koa mi ŋutɔ míanɔ dedie ɖe ke na Togo dua ƒe ŋkɔgbedede kpɔkpɔ. Akpe na Florent Kɔdzotse trɔ asi le nu mi se bia so tso Maggie gbɔ. Eya ne dzedzi na mi katã eyi zã de.